Bon bini un bia mas serka nos den Tres Or ku Gino i awe nos tin huntu ku nos señor Sean de Boer. No muchu tempu pasá e tabata huntu ku nos kaba. Statistik ta un kos masha interesante mes, bo ta haña hopi informashon. E ta direktor di ofisina di Sentral di Statistik na Kòrsou i nos ta bai papia kuné riba un sondeo ku nan a lansa. Sondeo popular ku nan a lansa riba tópiko masha interesante mes i tambe nos ta bai wak ku nos ta papia ku nan tiki riba binti 26. Kiko ta bin? Pasobra mas bo midi mas bo sa i mi ta kere esei ta un kos ku mester ta interesá nos tur den e komunidat aki. Señor de Boer danki di ta huntu ku nos un bia mas. Danki p'e invitashon Gino. Si, mi ta kontento di por t'ei. Un sondeo riba opinion públiko Riba e situacion geopolitico na Venezuela. A caba di lansa esey. Splica nos e sondeo, e motibonan su tras. Bon, ta asina cu ya pa un tempo caba nos di CBS a cuminsa experimenta cu polls of coleccion di informacionnan no cientifico pa Laga nos bisa sostené, komplementá informashonnan ku nos ta hasi sientífikamente, nos ta buska buska informashon eifó. E kos aki a kuminsá den e aña ku a pasa ei. Nos a na komienso di aña ku nos a wòrdu aserká dor di AMAC. Anto AMAC ta kier a hasi un investigashon di satisfakshon bou di su klientenan. Anto nos a bisa nan, bo sa nos no ta hasi segmentashon di merkado, esei nos ta lag'é pa institutonan ku ta hasi investigashon di merkadeo. Pero si nos ta interesá di hasi haña un bista riba karnavalistanan, kon nan ta eksperensiá òf kon nan ta nan ta eksperensiá e periodo di karnaval, kuantu sèn nan tin ka den esaki, etsetera. Anto ora nos a bini ku e konsepto di poll ku manera tur hende sa e Pa bo hasi un investigacion cientifico bo mester tin un cuadro, un cuadro pa bo por referi n'e, anto e ora ei e ta e tin un base mas cientifico. Nos a dicidi ora experimenta cu e tipo di poll ei, anto mas e aña ta cana nos a cuminsa combersa over di topiconan cu nos ta bisa bo sa, e ta sumamente importante pa aki rato ora nos ta tras Of nos a kolektá informashon, nos a skibi un deskripshon di dato pa por ta a base di e tipo di informashon i nos sa kiko ta pasa tras di e sifranan aki. Anto e ora a bin idea di polling. Anto e ora Loke a pasa ta ku di mes esaki ta ta un topiko hopi importante ultimamente. Nos no a tuma nota ku ta tin investigashonnan a wòrdu hasi, anto eri nos a disidí di sa laga nos hasi un poll pa wak eri kon nos hendenan ta sinti ku esaki. Hopi dje investigashonnan ke investigashon di sentimentu no ta nada nobo, statistikbureaunan grandi manera esun di Hulanda. Por ehèmpel, ta hasiel ku nan ta benta un tópiko riba social media, anto nan ta wak ku hende nan ta reakshoná riba esaki, nan tin amé fula sentimento di hende. Anto e pa nan por usa nan den aklarashonnan ku nan, posibel aklarashonnan. E tópiko tòg di e e tenshonnan geopolítiko e ta algu ku CBS mes a bini kuné òf e ta den palabrashon ku por ehèmpel gobièrnu ku tambe por di se? No, esaki ta un kos ku internamente a nase. E mi tin un afdeling, par di afdeling hopi antu laga nos bisa Activo ultimamente, manera bo sa nos a crece tambe como organisacion, anto e hobennan ta hopi riba kico ta biba eyfo, anto internamente mes a bin ke idea, hey e koki ta hungando un rol, laga nos ban saca un sondeo chikitu pa wak con hendenan feel con hendenan ta pensa riba e topico aki. Anto ora haña e resultadonan ta bay publica esaki? Si, e idea ta cu nos lo. Nos lo publiká. Bo tin ku mir'é e manera ku nos ta publik'é ta di e respondentenan ku nos a haña tantu por shento ta pensa tal kos di e respondentenan ku nos a haña. Entonces nos ta referí kada bia na e referen e respondentenan. E respondentenan di mes no ta kubri henter Kòrsou. Paso ya nan ta tur hende ta usa social media, pero si bo tin un idea e ora ei mas o ménos kon hendenan ta pensa. Sí, paso a pasa un tiki den e cosa, no ta bai hopi specifiek manera segun mi ta puntra bo si segun mi edad. Sí, pa bo por diferencia un tiki, no? Pa bo por diferencia un tiki di cua grupo bo ta papia di dje, no? Cu ta hende grandi a haci remarke mas tanto, cu ta hoben a haci remarke mas tanto, e con ei ta importante pa bo hinca den e totalidad. Sí. Anto e preguntanan, e preguntanan riba e topico mes, den ki direccion asina nan ta bai? Bon, e detayesan, detayes detayes ami mes no sa di nan. Mi a duna akuerdo pasobra mi ta bisa ya nan ta profesional sufisiente pa formul'é. Semper mi ta duna si guia bisa tende ora bo ta formula un pregunta, formul'é di tal forma ku e no tin E no tin sierto peso den sierto direkshon. E mester ta algu mas neutral posibel. Posibel, sa. Komo nesei ta e kuadronan ku mi ta duna ponga bala den dje. Si, si, Tene si. kuenta ku e mester ta neutral, e mester ta un pregunta ku bo no no ta No ta crea un contesta unilateral, pero tin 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 mas tin mas espacio pa otro opinionnan. Dus bo tin cu tene cuenta que esey mester ta mas e gruponan cu ta responde mester ta mas heterogeno. No por ta homogeno. Bo a comprende que mi no ta un grupo so. Men haci e pregunta di tal forma cu otronan tambe por haya un Testa den e totalidat. Sí, ma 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 bai naturalmente mi bai den e enkuesta, ma pasa den dje, lokual mi no tampoko ta kòrda wor aki tur e preguntanan fo'i mi kabes, pero mi ta kòrda si ta tin sierto pregunta ku lo a hala mi atenshon, ya nos ta den prensa, e ta kos ta e ta e ta kapta bo atenshon mesora. Kaminda puntra tambe di unda bo ta haña bo informashon. Sí. Esei esei el a val mi op un tiki ke mende e tambe e ta e ta duna bo un bista no. Sí, ku ta boka pa boka òf ta bo sa kon e kona ki ta hopi importante pa bo mira kon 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 e kos ta bai. Pasobra nos tin e tendensia bo mester sa den e pais aki nos tin e tendensia hopi bia di haña informashon di boka pa boka. Anto e ta bon pa bo tipo di investigashonnan pa sea subrayá loke bo ta pensa òf Konstatá ku ta juist otro. konstatá nèt lo kontrario di loke bo ta bo bo tabata pensa. Sí, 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 sí. Pasobra mi ta kòrda mi mes a mi mes a indiká por ehèmpel ku tòg bo ta bo ta bai buska Internacional tambe no noticia. Correcto. Door cu e ta un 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 cos cu e ta geopolitico hopi bia e cosnan den 99% nan ta pasa nos voorbij bay pero Correcto. awor aki a sosode algo cu nos ta nos bisa mei mei dje practicamente aki. Sí, sí. E ta mishi cu nos directo kalke Sí. movecion ta anto Sí. bo ta mira toch cu hepa no berdad mi tambe mi ta bay busca informacion mas aleu tambe Sí, for di sí. locual cu mi ta haña localmente. Bon, e ta wak, nos a para ketu tambe na kiko ta muchu sensibel ku e ta pone hendenan por ta e ta trigger algu ku bo no ke pa sosodé. Ta p'esei nos a purba tambe pa e preguntanan di ta di tal forma ku tur hende ta sinti nan kapas di por kontestá algu ku e no ta bai den direkshon di bo sa vengansa kontra di un un mandatario òf e otro. Nos a purba pa ta un tiki mas un tiki mas riba mas mas strikt posibel. Ya mi ke mi e profeshonal so nos nos tur ta purba pa profeshonalisá loke nos ta hasi pero mas strikt posibel riba e kosnan ku ta nesesario pa sa. Dus, si. Ku e lokualnan ku konstatá, ta bai hasi algu mas kuné podisé despues? Por sa, t'esei mi a bisa ku semper e tipo di polnan aki por hasi dos kos. Nan por duna bo, nan por komplementá investigashonnan ku bo tin andando kaba. òf e por trigger un informashon òf trigger un investigashon mas profundo pa ku e tópiko ei. E por bai den e direkshon ei tambe. Tur kos ta dependé di ya kiko nos a haña, anto pa despues bisa hey, mirando e echo ku hopi hende a enfoká riba tal, tal, tal tópikonan por tal lo ta importante pa nos pone un investigashon eifó. Anto ya, tur esaki tambe ta dependé di fondonan, no? Pasobra bo mester sa e fondo pa investigashon no ta grandi. Dus nos tin un programa di statistik tur aña i nos tin un programa di statistik pa dies aña. E men ta dependé Kon e ta pas den e fondonan ku tin disponibel, nos por krea espasio pa hasi otro tipo di investigashonnan tambe. Anto semper bai si e ta interesante sufisiente por pidi tambe semper tòg pa adishonal wak ku tin ku tin espasio ku. Sí, loke nos ta hasiendo awor aki ta nos ta purba na krea aliansanan hopi eifonan pa wak si e programa di statistik por wòrdu finansiá no solamente dor di gobièrnu pero dor di stakeholders, aliansanan eksterno tambe. Esei nos ta hasiendo hopi. Nos ta kombersando ku diferente stakeholders pa wak si nos por integrá sierto investigashonnan tambe ku Otro ta purba di hasi pa nos hasi nan huntu, anto eri nos ta paga un un kaminda, pero nos no ta kansa hende hopi afó tampoko. So esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Ku e e hende i komunidat ta birando un manera ku awor aki nan no ta masha inkliná pa partisipá den investigashon mashá. Dus bo tin ku purba baha e preshon di investigashon mas tantu posibel, skohe pa rekursonan atministrativo, ke men si bo san ta tene un atministrashon aki bandanan ku ta di taya, otro instansia efo ta tene atministrashon di taya, por ta nos por hasi uso di e informashon di atministrashon i ménos sali hasi sierto preguntanan efo. Sí, sí, sí. Bueno, mi kier a invitá tòg hendenan pa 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 hasi e hasi e partisipá na dje. E e mañe e drèmpel hopi abou, pasobra tin bia bo ta bèrdat bo ta partisipá na sierto enkuestanan, anto bo ta kuminsá na haña tòg poko pregunta basta pensa pisá di bo situashon personal promé ku bo yega na e e preguntanan mes di e enkuesta. Esaki mañe el a el a val mei hopi, ta hopi lagdrempelig. Anto ya komo media mi ta kere gobièrnu tambe lo ta hopi interesante pa e tuma nota di e resultadonan. Por ehèmpel manera mi a bisa for di unda hende ta haña su informashon. Ke mende tin nesesidat pa nos duna mas informashon lokalmente, sea for di gobièrnu òf laga nos bisa si prensa mes tambe tin ku duna mas, buska mas informashon afó, anto presentá esaki den prensa lokal. Pero tambe manera informashonnan, preguntanan ku ta hasi riba Ki efekto bo ta kere ku e situashon ei por tin den sierto kaso? Anto bo ta haña sa e pensamentu di e hende ku ta pensa ku ya e tin e ta tòg preokupá si tin mas migrashon den nos direkshon. E konsekuensia ki konsekuensia ta kere ku e migrashon ei por tin? Anto ta kosnan ku bo mester haña sa for di bo komunidat. Foral mi ta kere gobièrnu ku por hasi bon uso di esei pasobra bo tin ku neem e mei den bo maneho ku bo ta bai sigui hiba. Kompletamente di akuerdo ku bo, Gino. Sí, sigur. No, mi ma e hopi interesante, mi ta kere ta bon, ta kere tòg ta bon pa e hendenan ègt partisipá na e enkuesta. Sí, mi tambe ta kere ku wak mas i mas nos tin ku komprondé ku un komunidat no por, bo no por struktur'é, bo no por planifiká bon, bo no por yega na un mihó desaroyo pa e komunidat si bo no hasi uso di sifra. Diferente organisashon info ta papia di dirigí pa data, mas dirigí pa data posibel. Dus kiko bo ta hasi, sea ta negoshi bo ta hasi òf bo ta bo tin ku traha un maneho pa e e buurtvereniging. Kiko bo ta bezig kuné, bo mester laga bo mes wòrdu dirigí pa data. Bo no por papia a base di hopi ku tiki sin tin un bon bista di esei. Anto e tipo di investigashonnan aki ta yuda pa nos por papia mas dirigí, nos por duna opinion tambe mas dirigí. Korekto. Komprendé? Si no, nos ta keda un komunidat ku ta papia, tur hende ta papia a base di lokual e mes ta kere. Korekto. Segun mi ta tal kos, segun mi ta tal kos, Korekto. pasobra el a papia den un grupo di kuater, sinku hende banda. Korekto, korekto, No Gino. ku nesesariamente ta e lokual ku e mayoria ta ta pensa. Totalmente di akuerdo. Esei ta laga nos bisa un di e promé nos sondeonan òf e promé sondeo pa e aña aki. Kiko mas tur tin den ta para pa binti binti seis? Bon, manera mi a bisa nos tin un programa di statistik, eigenlijk un programa delineá pa dies aña. Anto di e dies aña ei bo tin dor ku gobièrnu ta finansiá pa aña, nos ta break it down e ora ei den aña. Anto nos bisa oke e aña aki nos ta kubri esakinan, otro aña nos ta kubri tal. Na CBS nos tin investigashonnan ku ta tuma lugá kada sinku aña, nos tin investigashonnan ku ta tuma lugá kada dos aña i nos tin investigashonnan ku ta tuma lugá anualmente. Oke. Un enkuesta ku semper ta bini bèk tur aña ta esun laboral. Paso bo ke sigui e desaroyo di bo situashon laboral. Kuantu hende ta desempleá, kuantu hende ta traha, e ta sumamente un dato sumamente importante ku hopi hende ta traha kuné afó. Un enkuesta tambe ku tur luna nos ta hasi pa nos por duna hende informashon tokante inflashon i i kon nos ta bisa desaroyo di preisnan ta e kolekshon di di preisnan den tur establesimentu na Kòrsou anto pa un luna òf un luna i mei despues nos publiká e sifra di desaroyo di preis i e inflashon. Ya. Kiko inflashon ta nifiká? Hopi kompania ta determiná ku si nan ta indeksá salarionan for di esaki si òf nò, dependé kon kon esaki subi òf baha. Un investigashon tambe ku tur aña ta bini bèk, awor aki nos tabata hasié dos bia pa aña, pero mirando desaroyo sea fondonan ku no tin, pero tambe e embergadura di e enkuesta aki, nos a hasié un bia pa aña, ta esun di konyuktura. E investigashon aki ta un enkuesta kaminda nos ta bai e kompanianan, aparte di ta puntra nan algun pregunta di nan ingresonan etsetera, nos ta enfoká riba e e sa kon nan ta pará p'e pa e aña ei i kon nan ta mira nan kompania pa e próksimo añanan ku ta bini. Ke men esakinan ta investigashon, un investigashon ku por ehèmpel Banko Sentral tambe ta usa nos sifra pa nan por pronostiká, saka nan pronóstikonan kon ekonomia lo bai sigui desaroyá. Resientemente mes nos a sinta ku Banko Sentral pa nos papia over di e e tramentu huntu pa ku e enkuesta, e kolekshon di dato via dje enkuesta aki. Loke tambe nos ta bai purba e aña aki enfoká riba dje ta traha riba e enkuesta ku ta ku tin ku krea un un kombinashon di datos. Nos a hasi un intento ku enkuesta sosial na di novèmber ku a pasa ei. Nos a kolektá diferente dato, entre otro dato bo tabata puntra mi anterior promé nos a kuminsá e programa ku nos a hasi preguntanan tokante media, uso di media etcetera. Sí, e ta bini den esaki. Nos a hasi pregunta tokante di deporte, partisipashon na deporte. Nos a hasi preguntanan tambe tokante di koheshon sosial, ke men kon bo ta kon bo ta sinti bo mes den bario, kon bo ta atendé ku bario etcetera, kon bo ta kon bo ta mira kon ku bo ta konfia gobernashon etcetera. Manera manera nos a yega hasi na 2005 nos a hasi algun pregunta den e direkshon ei. Ke men pa enkuestanan nos tin un programa anto loke si mi ke mi ke enfatisá e aña aki mi a pone ku nos ta bai saka un agenda ku nos ta publik'é riba e. E e sitio sibernetiko di nos, nos website, nos ta publiká pa tur hende mira na ki momento kua produkto ta bai sali. Esei ta un, ya, awor ku mi tin mas trahadó, nos por traha mas mihó riba esaki. Den pasado, ora bo tin tiki hende, bo no por garantisá ki ora bo por saka un kos. Pero awor aki si ku mas hende mi por bisa, Mi tin un plan. Juist. Tantu tal dia nos por publiká e kos Ora bo aki. ta traha bo agenda, anto bo por Sí, bisa. nos ta pone públikamente riba nos website, mi ta kere riba social media tambe, pa tur hende ta na altura na ki momento kiko ta sali. Anto nos tin un par di publikashon tambe, un ku ta na kaminda ku por ta pa fin di di yanüari ki ta sali ta esun di pobresa multidimenshonal. E pobresa aki ta enfoká riba aspektonan manera enseñansa, deprivashon di deprivashon e ta mas tantu riba dje i no riba e parti monetario. Kaminda tur hende ta pensa ya bo mes tin sèn pa hasi kos, pero ya un hende por tin sèn pero e ta deprivá na na akseso na enseñansa, akseso na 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 trabou, akseso etsetera. Ke men E deprivashon ei tambe por hasi bo pober. Pober, juist. Dus nos ta bai publiká esaki pa fin di. Sosial, no? Porque por ehempel, foral ku deprivashon di aspektonan sosial tambe por hinka un hende hopi den, bo por tin kuantu sèn ku bo ke, pero. Korekto, Bo ta den korekto. pobresa sosial ku kontakto etsetera ku bo por kai den enteramente un. Korekto, korekto. I nos lo splika den e publikashon e komponentenan. E men tur hende por haña akseso. Nos ta break it down tambe na nivel di bario pa bo mira kua bario ta mas deprivá for di e totalidat. Dus e ta bai ta un publikashon interesante ku lo kontribuí sigur sigur na planesan di di maneho. Sí, riba diferente tereno. Korekto. Riba diferente tereno. Mi a tuma nota tambe. Enseñansa semper ta hala mi atencion cu ta tin un reunion tambe entre CBS cu e Ministerio di Enseñansa. Corecto. Cu ta bay traha riba mas dato pa enseñansa? No, e ta no pa traha riba mas dato di enseñansa. Ta asina cu Ministerio di Enseñansa, Ciencia y Ciencia y Cultura ta asina cu nan Tin un sistema ku nan ya kaba ta kol nan por sigui un alumno òf nan por sigui desaroyonan di un maestro i tambe nan por pone nan por pone nan pa nan propio maneho nan tin na bista kuantu gastu ta bai na material di skol kuantu gastu Nan tin un sistema ku nan a desaroyá ku mi ta elogiá nan masha tantu mes p'esei, pero bo por imaginá bo ku tin data eiden di e muchanan ku nos mester aki ratu. So nos tambe ta trahando un sistema kaminda nos ta bay konektá e data aki ku otro datonan sosiodemográfiko. Anto eri pa bo por duna un bista di e situashon pa Kòrsou riba tal, tal, tal produktonan. Nos ta tra nos a sinta ku nan pa wak e interkambio di informashon, kon nos lo por haña informashon for di nan sistema i kon nan por haña kos serka nos pa aki ratu nos por hasi e konekshon atministrativo mas kompleto su posibel. Anto asina nos lo keda encamina e proceso cu mas ministerio, mas stakeholders pa nos por crea un sistema nacional cu aki rato por medio di e metodonan nobo manera dashboard pueblo tin acceso na cierto datanan. Ke men comunidad por por haci uso di e datanan via di un sistema nacional cu nan por ta al tanto konstantemente di desaroyonan. So, sistemanan administrativo tin un un periosidat kaminda ku por ta pa kada luna bo por mira kambio, pa kada aña bo por mira kambio. Esei nos ta trahando riba dje pa Duna mas informashon aki ratu ku ta konektá ku otro. Anto segun mi ora e siudadano asta kosnan personal di dje mes, no? Ku por esei No, personal no. Personal no. Esei, esei, esei lei, lei ta pone ku tur kos di tur hende na Kòrsou ta wòrdu protegé di tal forma Ku nada personal bo no por saka. Nos ta anonimisá tur data, ora nos konektá informashon nos ta anonimisá nan. Loke bo ta haña mira ta dashboard, por ehèmpel, kuantu mucha entre tal edat pa tal edat ta bibá den kasnan relativamente pober, ki ku akira relativamente pober pero ta den tal nivel di enseñansa. Tipo di informashonnan asina lo bo por saka for di un dashboard. Nada nada personal di hende. Nada nada personal di hende. Pasobra pero e ora e ta bai tambe ku tur e datanan ku tin tambe, bo por tin data, bo mester sa tambe kon bo ta saka e informashon for di e data ei i tradusié den e e indikadornan ku bo ke duna. Bon, loke nos ta hasi ta, nos ta nos ta yuda, nos ta traha indikatornan, por ehèmpel di desaroyo sostenibel, nos ta trahando indikatornan ku aki ratu, por ehèmpel, e bo por, manera mi a bisa un publikashon ta sali, bo ta haña riba den e dashboard e desagregashon pa bario, anto Kiko e pobresa multidimensional ei den ta? Ora bo kompar'é ku pais Kòrsou ku bo ta bou òf bo ta riba, òf bo kompar'é ku Merka òf òf Brazil, unda nos ta pará komo pais ku pobresa multidimensional? Tur esakinan ta den gráfikonan, den tábulanan, pero tábulanan aksesibel. Ke men Bo ta haña informashon prepará ku si bo ta skibiendo un dokumento bo por kue esaki pone den e dokumento pa bo por sigui elaborá riba dje. Ke men nos no ta ba nos ta siña tambe kon bo por usa nan pero no detayes pasobra e detayes ei pa e públiko efo no ta importante pero si por ehèmpel pa e Sientífiko ku ke analisá mas profundo, nos lo krea espasionan segurá ku password, ku tur tipo di kos, kaminda nan por traha den un ambiente será aiden. Anto ora nan kaba e tabula bo ta haña mira, bo no ta haña, bo no ta haña informashon riba e nivel di persona. Imposibel. Dus pa bo komprondé ku Lei di protekshon di persona tambe ta pone ku bo no por saka nada nada personal di niun hende. No, no, pasobra m'a m'a pens'é pasobra poko dia mi ta tende e minister di pa nos un bek riba e enseñansa spesífiko e tabata den parlamento anto el a haña sierto preguntanan riba nos bisa hendenan ku lo pèrdè nan diploma. Anto el a bisa ya, na Kòrsou e kos si ta ta un tiki difísil pa nos bai saka un otro diploma dun'é pasobra nos a kuminsá lat ku digitalisashon den e enseñansa. Anto e kone na man nan tabata registrá nan ántes, so bo por bai saka un diploma. Ta un bia ta un bia ta saka un diploma duna bo. Bo a pèrdè mi no por bai reprodusié pa bo. Anto el a el a bisa si ku el a mira un sistema na na Repúblika Dominikano. Kaminda nan tin un sistema digital di henter e pais, kaminda un persona por subi riba e sistema di e gobièrnu di Repúblika Dominikana digital usando su ID, anto e ora e por trèk su propio desaroyo di enseñansa, nunde el a bai, kua skol el a bai, ki aña el a kaba, anto te ku asta e por saka un kopia di e diploma ku el a yega haña un bia. Sí, bon mi ta kere esaki ta un sistema di nan ta yam'el Na mi pone asina ki bo tin dos tipo di sistema. Esun ku nos ta trahando ta di statistik. Anto bo tin e sistema di kaso. Kada kaso riba su kurpa. Klaro ta eksistí e sistemanan ku bo ta konektá kasonan ku otro, anto bo ta krea e espasio ku un hende por subi via di por ehèmpel e e loket di gobierno, manera nos tin awor aki, pasobra nos tin e front kaba komo gobierno, pero nos ta trahando riba e parti patras. Ku un hende bèrdat ku su ID por subi via di e front, e por wak su kosnan personal di su registro. Esei ta un otro tipo di registro, esei ta registro di kaso, anto bo tin registro di statistik. Statistik, den lei di statistik, Nada personal. Den kaso einanan lei di kosnan di persona ta bisa e hende tin akseso na su kosnan personal. Pero no por mira kos personal di chino ni di e kolega. Bo ta komprende? Dus e esei ta un otro sistema atrobe. Ku mi ta kere lo ta hopi bon pa ku pais por bini ku algo asina. Paso por ehèmpel, ami ta kere ku un hende mester por ta sinta atras di su computer na kas, anto su yu a nase ayera òf antayera, anto e por up e yu via dje sistema. Ke no tin mester di kana bai te kranshi pa bai hasi ku. Anto e ora e mes ta skibi nòmber di su yu korekto sin ku ta bini fout den esaki pasobra ta abo a skibié, ta abo a duna e nòmber, e proseso digital, e proseso ta proses'é, anto e sertifikado di di ku e yu a nase òf e koi tin ku bini den trouwboek òf kiko ta wòrdu hasi outomátikamente anto bo ta hañ'el pa bo usa. Klaro, tin e sistema, e Hulanda tambe ta us'é, nan ku digi di di DigiID of so. DigiD. DigiID, si. Bo ta drenta via di un portal, einan bo por duna melding si por ehempel tin kimamento di shushi den bo bario, ta na kua adres e ta, e ta konektá ku diferente sistema, anto brandweer ta kore yega, pasobra nan a wòrdu avisá via di un sistema digital. Si, mi ta kere den e sistemanan aki, pero siempre i kuando ta abo tin poder pa dirigí bo mes kosnan personal. Ya, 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 ya. Mundo, Sí. desaroyando. Sí, Interesante. korekto, sí. Sí, sí, sí. Sí. Un rato ta bai aki, mi no kere laga señor De Boer bai sin e ultimo pregunta aki. Mi a tuma nota tambe ku den kuadro di diesinku aña outonomia, ku Hulanda a saka hopi estadistica di e islanan, desaroyonan di e ultimo diesinku añanan. Korekto. Anto, mi ta puntra mi mes, fe di ora mi lesa mi, segun mi nan mester a bin chèk serka nos tambe òf serka tur e CBS-nan di e diferente islanan. Asina mes, nos ta traha huntu, nos ta trahando pa años kaba via di un sistema ku yama Dutch Caribbean Statistical System, kaminda Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, i lesa Boneiru komo branch di Hulanda ta partisipá riba un plataforma. Mina kinan nos ta traha huntu, anto nos ta disidí ku nos ta ki datonan nos ta trese huntu pa krea un publikashon integral. Den e kuadro di trahamento huntu aki nos a opta pa sifranan eksistente ku nos tin kaba ku nos ta disponé di dje, Aruba ta disponé di dje, Sint Maarten ta disponé di dje, ora Sint Maarten a Hulanda kompilá nan traha un publikashon basá riba e historia for di dies dies dies, dus ki e datanan bin ariba. Anto a base di esei nan a skibi un publikashon ku nos tambe a revisá, anto nos a duna akordashon pa publiká esaki, si. Sí, korekto. Ora mi a risibi di bon. Ta nan ta, ta nan ta sigui tur nos datanan dje asina, mi di no, nos mes mester a duna nan. No, nos ta duna nan, nos ta duna nan e datanan aki. Sí, e publicacionnan tambe ta hopi interesante pa tuma nota. Sí, sigur, sigur. Spera ku nan tambe ta bay yuda den creacion di maneho pa futuro. Korekto, mi tambe ta spera esei. So tin, tin, der is werk aan de winkel. Semper, semper tin werk aan de winkel. Señor de Boer, danki di tabata huntu ku nos un bia mas. Di un placer. Anto ya, bo mes semper ku bo sa mester mi, bo sa sa kon yami. Danki. I asina nos yega na final di otro tres or ku Gino. Nos ta tin huntu ku nos awe direktor di CBA, señor Sean de Boer. Nos a papia prinsipalmente riba e, no estadistika so, pero riba un sondeo ku CBCS a lansa resientemente riba e situashon geopolitiko e opinion públiko di Kòrsou. Un sondeo masha interesante mes, bo ta pasa basta lia den dje, ta tuma un tempu di bo, mi ta invita tur nos ciudadanonan a yena esaki, e ta yuda na crea mas informacion over di topiconan interesante, importante pa nos aki na Kòrsou, pa nos comunidad completo y asina ey ya pa nos wak ku nos ta maneha situacion. Tempunan tòg ta poko turbulento mirando ke ta pasando na mundu, ke mende nos mester ta Konsientemente bezig ku esaki tambe. Danki di tabata huntu ku nos i te na un próksimo okashon.